Crucifixi frigere pacas. Condi me, o vanitae. Première station. Nous t'adorons, ô Christ, et nous te bénissons. Du monde par votre sainte croix. Jésus est condamné à mort. Quand tu regardes mes souffrances, tu me reposes. Dis-moi que cela ne t'ennuie pas de parcourir le chemin avec moi. Ce que tu fais pour moi, avec moi et avec joie me plaît davantage. Contemple mon cœur à toutes les phases de la passion. Considère mon amour. Regarde mes yeux et tu n'y verras que de l'extrême douceur et de l'extrême amour au milieu de l'extrême cruauté. Offre au Père, à chaque station, le sang que j'y ai versé. Rappelle-toi qu'en montant au calvaire pour la gloire du Père, je priais pour ceux qui m'accompagnaient. Accompagne-moi. Guère tu ne mettras dans ta reconnaissance autant d'amour et de joie que j'en ai mis à souffrir pour vous sauver. J'ai fait vivre les miens jusqu'à en mourir. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Miserere nobis, Domine. Miserere nobis. Marie, Madone de la Réparation, ayez pitié de nous. Ayez pitié de nous. Fidelium animae per misericordiam Dei requiescant in pace. Sancta Mater. Iustodacas, crucifige, frigere placas, condi me, o vanitae. Deuxième station. Nous t'adorons, ô Christ, et nous te bénissons. Jésus est chargé de sa croix. Avec quelle joie intérieure j'ai embrassé ma croix quand on me l'a apportée. Depuis si longtemps je la désirais à cause de vous et pour obéir au Père. Elle était votre salut. Sauver le monde, sais-tu ce que cela a été pour moi ? Je vous ai portés comme une mère en portant ma croix. Reçois la croix de chaque jour comme j'ai reçu la mienne. Il ne faut pas seulement la porter, il faut la prendre, ma croix. Oui, elle est bien mienne, car nous ne faisons qu'un. Quand tu la rencontreras, je suis avec elle. Accueille-nous donc ensemble. Portons notre croix tous les deux. Regardez bien mes souffrances, puisqu'elles sont pour vous. Offrez-les au Père pour réparer, puisque vous avez le pouvoir de réparer. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Miserere nostri, Domine. Miserere nostri. Marie, Madone de la Réparation, ayez pitié de nous. Ayez pitié de nous. Fidelium animae per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. Troisième station. Adoramus te, Christe, et benedicimus tibi. Qui per sanctam crucem tuam redimisti mundum. Jésus tombe pour la première fois. Ils me poussent sur le chemin du Calvaire. Ma fatigue est si grande, mon corps tellement brisé et sans force, que je tombe à terre, baigné de sueur et de sang. La croix si lourde retombe sur moi, m'écrasant sous mon poids. Les pierres du chemin meurtrissent mon visage. Le sable et la poussière se mêlent à mon sang pour obscurcir mes yeux et se coller à ma face. Je suis l'être le plus misérable de la terre. Si le poids de la croix me fait tomber, le zèle du salut des âmes me relève et m'encourage à poursuivre mon chemin. Regarde-moi allant jusqu'au bout de chaque souffrance. Ne t'épargne pas. Il ne faut que rien de ce que j'ai souffert ne soit perdu. Recueille-le, offre-le au Père. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Miserere nostri, Domine. Miserere nostri. Marie, Madone de la Réparation, ayez pitié de nous. Ayez pitié de nous. Fidelium animae per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. Quatrième station. Adoramus te, Christe, et benedicimus tibi. Quia per sanctam crucem tuam redimisti mundum. Jésus rencontre sa Sainte Mère. Considère ma mère s'élançant vers moi, dans le grand désir de m'aider. Elle ne le pouvait pas, mais ce désir de son cœur m'a grandement consolé. Faites ainsi souvent. Élancez-vous vers moi, et plus tard vous verrez les joies que vous m'aurez données. En m'embrassant, ma mère a reçu la force d'assister à la mort affreuse de son fils. Elle fut tachée de mon sang. Demandez-lui d'envoyer ces gouttes à la conversion des pécheurs. Cela coûte cher, une âme. Il faut du temps et des sacrifices. Souffre pour elle. Attache tes souffrances à mes souffrances, afin de plaire davantage au Père. La passion et la mort que je souffre dans mon corps, ma mère les souffre dans son cœur. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Miserere nostri, Domine. Marie, Madone de la Réparation, ayez pitié de nous. Pitié de nous. Fidelium animae per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. Cinquième station. Adoramus te, Christe, et benedicimus tibi. Aussitôt après avoir rencontré ma mère, un secours m'est venu, Simon le Cyrénéen. Aie souci pour les pécheurs, ton prochain. Quand tu pries pour les pécheurs, c'est comme si tu me tendais la main pour m'aider. Quand tu aides ton prochain, c'est moi que tu aides. Si ta charge est trop lourde, prends en plus celle des autres et tu soulageras un peu ma croix sur le chemin. Tu m'aides quand tu travailles à devenir meilleur. As-tu travaillé à la rédemption ? Certaines âmes ne pensent ni à leur fatigue, ni à leur souffrance. Elles n'ont qu'un désir, me prouver leur amour et consoler mon cœur. Ce sont elles qui portent vraiment ma croix et qui reposent mon cœur. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Miserere nostri, Domine. Miserere nostri. Marie, Madone de la Réparation, ayez pitié de nous. Pitié de nous. Fidelium animae per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. Mater, istud agas crucifixi fige plagas, cordis meo valide. Sixième station. Adoramus te, Christe, et benedicimus tibi. Quia per sanctam crucem tuam redimissi mundum. sainte Véronique essuie la face de Jésus. Voyez comme son amour sait vaincre son respect humain. Contemple mon visage douloureux. Ce sera comme le doux linge de Véronique. Elle me le tendait, et d'une main je l'appuyais sur ma face, lui en laissant l'empreinte. Regarde ma figure de pauvre homme, battu par des esclaves en fureur. Regarde mes yeux remplis de larmes et de sang. Souviens-toi que je suis ton Dieu. Regarde bien mon visage quand je sauvais les hommes. Un visage qui veut donner la vie. Vous pensez ce qu'il peut exprimer d'amour ? Contemplez, aimez ces blessures que j'ai gagnées à votre service. Je dis bien gagnées, car c'est un gain de mon cœur pour vous. Voyez si vous ne pouvez pas commencer à m'aimer comme je veux l'être, par-dessus tout. Quand tu me consoles, j'imprime ma face sur ton âme. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Miserere nostri, Domine. Miserere nostri. Marie, Madone de la Réparation, ayez pitié de nous. Ayez pitié de nous. Fidelium animae per misericordiam requiescant in pace. Amen. Mater Septième station. Adoramus te, Christe, et benedicimus tibi. Quia per sanctam crucem tuam redimisti mundum. Jésus tombe pour la seconde fois. Le Christ a porté les péchés de tous les hommes. Unis-toi à lui, prends courage. Ne m'en a-t-il pas fallu pour monter au calvaire ? Regarde si un homme peut aimer autant que moi. Pensez souvent à mes chrétiens du monde actuel, les souffrants, les persécutés, les abandonnés, les exilés, ceux que l'on martyrise à cause de mon nom, ceux qui, dans leur corps en destruction, continuent à me bénir, à m'appeler de leur amour. Priez pour eux, offrez mes mérites au Père. Ils sont à vous, je les ai achetés avec ma douleur. J'ai tout mérité pour vous. Prenez, c'est à vous. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Miserere nostri, Domine. Miserere nostri. Marie, Madone de la Réparation, ayez pitié de nous. Ayez pitié de nous. Fidelium animae per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. Sancta Huitième station. Adoramus te, Christe, et benedicimus tibi. Quia per sanctam crucem tuam redimisti mundum. Jésus console les femmes de Jérusalem. Ne pleurez pas sur moi, mais sur le péché. Je parlais ainsi pour les bourreaux qui m'entouraient et que je désirais tant sauver. Quand je vous vois souffrir pour moi, je recueille vos souffrances avec un grand amour, comme si les vôtres dépassaient les miennes et avaient une valeur que mon cœur voudrait rendre infinie. Ne me laissez pas manquer de souffrances, elles aident les pécheurs. Les âmes qui m'aiment attirent ma miséricorde et sauvent le monde. Laissez-vous embraser du désir de consoler mon cœur pour réparer tant de péchés. Offrez mes mérites au Père, comme s'ils étaient à vous. Combien peu s'en servent ! Ils sont là, tous, à votre disposition. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Miserere nostri, Domine. Miserere nostri. Marie, Madone de la Réparation, ayez pitié de nous. Ayez pitié de nous. Fidelium animae per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. Neuvième station. Adoramus te, Christe, et benedicimus tibi. Quia per sanctam crucem tuam redimisti mundum. Jésus tombe pour la troisième fois. Il y a bien des manières d'avancer, même par des chutes. Ne crains pas de crier si tu tombes, mais que ce cri aille vers ton Sauveur. Regarde-moi, j'ai été jusqu'au bout de chaque souffrance. J'ai voulu tout souffrir afin que vous puissiez me rencontrer à mi-chemin de vos souffrances. Je viens toujours au-devant de vous, vous apporter le soutien et la joie de peiner avec votre Sauveur. Va amoureusement jusqu'au bout de ta souffrance et de ton sacrifice, et ne t'arrête pas. J'aimais, je sauvais. Aimer et sauver, mon honneur de sauveur. Des prières, des pénitences, c'est la monnaie d'achat et de rachat. Je joins à d'autres prières tes prières et tes sacrifices, et une âme est sauvée. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Miserere nostri, Domine. Miserere nostri. Marie, Madone de la Réparation, ayez pitié de nous. Ayez pitié Fidelium animae per misericordiam Dei requiescant in pace. 10e station. Adoramus te, Christe, et benedicimus tibi. Quia per sanctam crucem tuam redimisti mundum. Jésus est dépouillé de ses vêtements. N'aie pas peur de regarder mes blessures. Elles sont à toi. Ne les ai-je pas souffertes à votre service ? Il faut les saluer comme les bienfaitrices qui t'ont sauvé. Est-ce que ton cœur peut rester fermé devant mes plaies ouvertes ? Comment hésiterais-tu à me faire des sacrifices ? Mon sang coule de tout mon corps en ruisseaux. Je laisse mes veines se vider de leur sang. Il faut entrer dans l'intimité de mes souffrances, connues et inconnues. Ne suis-je pas devenue la douleur vivante par amour pour vous ? Pourquoi les hommes ne veulent-ils pas croire à mon amour ? Je n'ai vécu et ne suis mort que par amour des âmes. Ah, les âmes, quand tu pries pour elles, tu me fais tant plaisir. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Miserere nostri, Domine. Miserere nostri. Marie, Madame de la Réparation, ayez pitié de nous. Ayez pitié de nous. Fidelium animae per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. 11e station. Adoramus te, Christe, et benedicimus tibi. Quia per sanctam crucem tuam redimisti mundum. Jésus est cloué à la croix. Comment aurais-je eu le courage d'assister aux préparatifs qui se faisaient devant moi si je n'avais eu dans la volonté le grand désir de la gloire du Père et la soif de votre salut ? J'ai ouvert le ciel à tous, mais chacun est libre. C'est à vous, mes frères, de compléter le salut des hommes en me le demandant et en souffrant pour eux. Qu'est-ce qui vous fait peur en moi ? A-t-on peur d'un homme étendu à terre, livrant aux clous ses mains et ses pieds ? Je vous ai aimés tous et jusqu'à l'excès. Alors, ne doutez pas de moi. Quand on a souffert cela, que peut-on refuser ? À chaque fois que tu m'as présenté au Père et que ton âme s'est unie à mon âme douloureuse, le salut du monde s'est élargi parce que tu as complété ma prière. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, Fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Miserere nostri, Domine. Miserere nostri. Marie, Madone de la Réparation, ayez pitié de nous. Ayez pitié de nous. Fidelium animae per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. 12e station. Adoramus te, Christe, et benedicimus tibi. Quia per sanctam crucem tuam redimisti mundum. Jésus meurt sur la croix. Adore-moi mourant. Je suis mort pour les pécheurs. Pour toi, en pleine vie, je suis mort à force d'avoir été frappé. J'ai laissé fuir tout mon sang, goutte à goutte, jusqu'à la dernière. Je suis mort pour mieux vous donner la vie. Quand tu m'offres tout sanglant, il se passe quelque chose au ciel et sur la terre. Ne le crois-tu pas ? À quoi auraient servi mes douleurs ? Que fais-tu de la bonté du Père ? Souvenez-vous de mon cri. Je vous criais une dernière fois mon amour. C'était le dernier jet de mon cœur, en d'horribles souffrances. Mon amour n'est pas mort. En tout temps, je vous ai aimés. Quand ta vie s'arrêtera, que ce soit dans un cri d'amour. Je suis toujours crucifié devant le Père, qui voit au même instant tous les temps. Je suis toujours l'agneau de Dieu qui efface le péché du monde. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Miserere nostri, Domine. Miserere nostri. Marie, Madone de la Réparation, ayez pitié de nous. Ayez pitié de nous. Fidelium animae per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. Sancta Mater. 13e station. Adoramus te, Christe, et benedicimus tibi. Quia per sanctam crucem tuam redimisti mundum. Jésus est descendu de la croix. Si vous aviez vu mon pauvre corps dans les bras et sur les genoux de ma mère, il avait perdu toute sa beauté. Par vos péchés, il avait été blessé à mort. Il avait été traîné à terre. Mes membres étaient difformes, mon regard éteint. Ce n'était plus mon visage. Ma mère l'adore, le baise, laisse tomber ses larmes sur mon visage et sur mes membres. Elle a bien peu de temps, et cependant, avec quelle perfection elle ferme chaque plaie, et avec quel amour. Toi aussi, repose entre les mains de ma Sainte Mère, et laisse-la panser tes plaies. Avec Marie, adorez, baisez mes plaies, laissez couler vos larmes sur mon visage, et dites une parole de consolation à ma mère, qui est aussi la vôtre. Je suis éternellement mourant de soif pour votre salut. Toi, désaltère-moi, aime-moi pour les autres. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Miserere nostri, Domine. Miserere nostri. Marie, Madame de la Réparation, ayez pitié de nous. Ayez pitié de nous. Fidelium animae per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. 14e station. Adoramus te, Christe, et benedicimus tibi. Quia per sanctam crucem tuam redimisti mundum. Aurais-tu pu, aurais-tu osé panser la mort d'un Dieu pour sa créature ? Et une telle mort ? Prends courage, aie de l'amour au courage. Pensez souvent à ma passion. Comprenez-vous l'amour de votre Dieu ? Quoi que vous sachiez de la passion et de la rédemption, le sentiment de mon cœur, qui l'a désirée si ardemment, vous échappe. Avant, il était difficile de souffrir pour l'amour, mais maintenant que je vous ai montré le chemin, ne serait-il pas plus doux de vous unir à moi dans vos moments de douleur ? Le pire, après tant de souffrances, c'est d'être méconnu, oublié de tant de cœurs glacés et indifférents. Implore-moi pour eux. Même avant la passion, je savais ce que souffrir était. J'aimais ma passion par amour pour vous. Aime-la à cause de moi. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Miserere nostri, Domine. Miserere nostri. Marie, Madone de la Réparation, ayez pitié de nous. Ayez pitié de nous. Fidelium animae per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. 15e station. Adoramus te, Christe, et benedicimus tibi. Quia per sanctam crucem tuam redimisti mundum. Jésus n'est plus au tombeau. Le troisième jour, vous avez laissé le tombeau vide. Ô Jésus, vous vous êtes montré vivant aux saintes femmes qui vous avaient fidèlement suivi et aux disciples. Que l'élan qui vous avait fait sortir du tombeau anime toute notre existence et l'accomplissement de notre mission. Faites de nous les témoins de votre résurrection, ardents à propager la bonne nouvelle. Que nous soyons pour toujours enivrés du sang du Christ ressuscité. Ô Vierge de la Réparation, donnez-nous part à la résurrection du Sauveur. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Miserere nostri, Domine. Miserere nostri. Marie, Madone de la Réparation, ayez pitié de nous. Ayez pitié de nous. Fidelium animae per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. Pace, Domine, pace populo tuo, ne in aeternum irascaris nobis. Pace, Domine, pace populo tuo, ne in aeternum irascaris nobis. Pace, Domine, pace populo. Irascaris nobis. Seigneur Jésus, qui du plus haut des cieux où votre trône est placé, pour les siècles des siècles, à la droite de la majesté, avez fortifié le premier des martyrs dans le rude combat qu'il a soutenu pour la gloire de votre nom, et lui avez donné la victoire. Aidez notre faiblesse, et faites par votre grâce que nous nous efforcions de marcher sur ses traces. C'est surtout par la pratique de la charité qu'Étienne a mérité la couronne. Il vous a aimés jusqu'à mourir pour vous. Il a aimé le prochain jusqu'à vous prier d'accorder le pardon à ceux qui lui donnaient la mort. Nous vous conjurons, par les mérites et par l'intercession de ce grand saint, de répandre la charité dans nos cœurs, afin que, vous aimant par-dessus toute chose et pour vous-même, aimant nos amis en vous et nos ennemis pour vous, nous puissions obtenir le pardon de toutes nos fautes et chanter éternellement vos miséricordes. Saint Étienne a aimé tendrement notre Seigneur Jésus-Christ. Il l'a aimé fortement, et plus que sa vie, il a publié sa gloire. Il a soutenu généreusement son honneur contre ses ennemis. Il l'a eu toujours devant les yeux, en la vie et à la mort, pour se conformer à lui. Il a été son premier martyr et le chef de tous ses martyrs. Attachons nos pensées et nos amours à Jésus-Christ comme lui. Imitons ses divines vertus comme lui. Souffrons avec joie pour Jésus comme lui. Employons-nous avec courage à l'avancement de sa gloire comme lui. Enfin, rendons-nous dignes comme lui de le voir et de le posséder éternellement. Amen. Preghiera a Santo Stefano. Signore Gesù, che dall'alto dei cieli, dove il vostro trono è posto per sempre alla destra della maestà, avete rafforzato il primo dei martiri nella dura lotta che ha sostenuto per la gloria del vostro nome e gli avete dato la vittoria. Aiutateci nella nostra debolezza e con la vostra grazia fate che ci sforziamo di seguire le sue orme. Stefano ha meritato la corona soprattutto per la pratica della carità. Vi ha amato fino a morire. Per voi ha amato il prossimo fino a pregarvi di concedere il perdono a coloro che gli davano la morte. Vi scongiuriamo, per i meriti e l'intercessione di questo grande santo, di diffondere la carità nei nostri cuori, affinché, amandovi sopra ogni cosa, attraverso voi, e amando i nostri amici in voi e i nostri nemici per voi, possiamo ottenere il perdono di tutte le nostre colpe e cantare eternamente le vostre misericordie. Amen. Santo Stefano ha amato teneramente il nostro Signore Gesù Cristo. Lo ha amato fortemente e più della sua stessa vita. Ha pubblicato la sua gloria, ha sostenuto generosamente il suo onore contro i suoi nemici. Lo ha avuto sempre davanti agli occhi in vita e in morte, per essere conforme a lui. È stato il suo primo martire e il capo di tutti i suoi martiri. Attacchiamo i nostri pensieri e i nostri amori a Gesù Cristo come lui. Imitiamo le sue divine virtù come lui. Soffriamo con gioia per Gesù Cristo come lui. Lavoriamo con coraggio per l'avanzamento della sua gloria come lui. Infine, rendiamoci degni come lui di vederlo e di possederlo eternamente. Amen. Tu es le doigt de Dieu qui m'indique le chemin du vrai bonheur, qui passe par la croix, pour que mon cœur jette la croix pour ses enfants.